Ia mi ele tua ile nei tula fiafi. Te foi ile tua ile na fa malolonga. Ia ole ola foi male malosi. Ia o wa fai e foi ona tatou toe fei loa fiafia i lunga o penga te whailangi. Ia po ngalu ole pea ole ea. Ia ona ole au nanga le soa tau mo kiriso. Ia mai le lau mua Wellingtone. Ia pole Emperor for Christ. Ia ile wha malunga. Ia ale Global Kingdom TV channel. Ia e pe ona iaile nei au unanga. Ile sua fala manu malo Yesu Keriso. Ia mate fia e o folofa patalo fatuai Samoa. Ia mai o maunga maua lunga se io iona eu. Patalo fatu foi le pa ia maua lunga. Ia ole lau ole tala le lei o na tūlanga wha lupe lupeina. Patalo fatu foi pa anga umalava le nei au unanga. Ia Global Kingdom TV channel. Ia au na foi ma falitua. O so matua whawhene. Ia o lo mātou nuti mea. Pantasi le nei au unanga. Ia awa lava he upo le atua. Ia awa le atua malona malo. E mawalungai le vi ingo le li. Pantalo fatu foi. Ia I whawhengainga ma au na le atua. Ka le sia le lato tapua inga mau. Ia ma le lato talo I tama whanau. Ia o whaungaina. Ia I le atua malona malo is. Ile nei la fiafi ia whaatol whaatalofa. Sunga le whawhengainga ia Paulo Mikaele. Ia le tato whaatama. Ia o le TV, ale RCTV Samoa. Ia ili nei fo ia mano tato ngoti mea whaatasi ai. Ia awale atua malona malo. Ia ili whaasala lawina fo ilungo le tato TV se fulu I Samoa. Ia whaatalo whaatu Samoa le nei tula fiapi. Ia mawalunga se vi inga oliali. La tui natu. Ia isia wofa pele. Ia na te tapenaina le stalo. Ia e amataili tato whasoa le nei fiapi whamle mole sunema. Tato I fumatalo. Ua tala mai le langi le mamalu o Iova. Ua whaaria fo I le vani monimo. Ngadwe ngā o amo. Amen. Le tua lava oe te leo li wa mai le amatanga e o mai nia fia. O mātou whaatonga atua I le li e whaamulmore mātou te manamia lau whaunga. I mana roa nganga pa ia e te ngalue ane, ngalue atu. Ngalue ifo le atua. A o arua tuai le ni whaaso le nei au unanga nei fia fi so se loto ma fina ngalo I mātou e o mawhai o na maua le avanoa. Whaalongolongo mai e fo I nei fiafi. Amen. Talo I lau whaunga le li ia te maua I le moli ina o lau tu o lau upu nei fiafi lau whaunga. E me te lau whaamalolonga. Whamanuia fo I whaalongolongo lau whanau. Mātou whaia mea uma e vi ia I lau fio. Tu mau anu mātou whatau waa. Ai unei mea uma o le vi inga e fo iatu ia te oe. Ono Yesu o walau atu. Amen e mamene. Aleluia. Ia whaatalo whaatfo ia te oele wopele. Amen. Ia o mawafo le ia manoa e whaita ua masui. Ia o le tātou soa tau mai Wellingtone. Ia e whapena o na whasoa I le fionga pa ia le li I le neia fiafi. Ia Samoa o le tātou tusi whaitau. Ia o le perfecta o Isaia. Ia ilona mata upu le na 5:5. Ia a olona whai upu mua o whai upu sfuto. I fia whaungaina le mata upu le 5:5 Isaia. A ola whaitawina ngat whai mua o whai upu tonu. Ia e whai mā tātou tusi whaitau le nei a fiafi. E o tau uma o e fia inu o mai ai le vai. Au a toa mo tau wa leini tupe o mai ia I nā whaatau ma ai. I o tau o mai lava ma whaatau le waina ma le suasusu. Ai le isa tupe e le ai fo se tau e whaatau wai. Se ale mea tau te amatu ai au tau tupe mea e le ni mea e ai. Ma watu mea na ti ngā ai o tau I mea e le mao o nai.
se matua fa longo longo maia ia tiau mo to ai I mea lelei e fia fo I o to loto I mea lolo wa I maia o to talinga mo to o mai ia tiau fa longo maia e ola ai o to nganga o te o sia fo I le whengainga e wha mabau ma o to o mea lofa ia na fola ina ia ta vita e wha maoni lama. Whamunia mai le atua ia e tusa ma le whaitawina o la na fionga ia tu maulava ia te ia le vi inga e wha mabau. O le tātou pasoa le nei e fiafi ia na wailungo le tātou screen e wha upuina wha pēr o le tusi bala aulia ofo fongia. Amen. Le I mawai atu nei le tala no ai o se tasi oso, se tasi o au na le atua I lana I lona fo I bala wina e tusa ma le finangalo le atua tele tono fo I wa tele anganga wa manu malo ina ma fao laina I lana fo I lona fo I bala wina. Amen. Ta tai fo I lana fo I ngā wenga ele whainga ufie sa latu wa asa ina le ngasu ia ole tau amataina ole kalesia I Samoa ia me se foi le nei atunu ia mawalunga pea se vi inga ole ali ale tatou fasoa le nei fiafi ole tusi bala aulia e ofofongia. Amen. Aleluia. Wa tatou masani e mo meo tusi bala aulia ma yaso soifua le lufu tasi ia le alaba le soifua ma walunga le tausanga wo ia le soifua ia pe a whamana tuina foi wa tatou masani ala I mea nei o tau tusi o mo meo tusi bala aulia ia ele ngata foi le ia po ni fai poiponga ia la to foi tusi bala aulia o so se tusi bala aulia e pule ale fai tusi ia e pule foi le ainga ia po le tamatai po le ali I le whaingo le la uatus e iai fo I mo meo e tau o tuunga mai inga. Amen. I tātou o le titia I le tātou tustala o le tusia Isaia o ia o le perfecta o le tu a inga o yuta. E whātu pusa au nai le perfecta le nei sa mata mai le tama I le tupu ngo ia usia pai fo isi matautia o le tupu. O mai le yoa tama ma asa e whai ule ngā wenga Isaia ia ele tupu leo e skia. Ele leila le tupu leo sa ma nei alo na amatanga. Amen. Toi le li foilo na whai wina. Aleluia. Ale tanto ua tusi bala ulia le nei e fiafi. E iei mea ia e baba ia tu. E iei mea e ofo ngia ai le tusi le nei. Amen. Aleluia. Ai manaia le tanto wolo I le tanto tus asune. Amen. Se o tanto tilo ma se o tanto wasiasi ai. O abe o fongi ai le tusi le nei. Ma isi tusi e masani ai asune. Amen. O le vaenga mua e fongi ai le tusi le nei tune. O le ali tali malo po ia le na mai ai le tusi. Aleluia. E te maua le whai upu mua. I le upu ngai tatala mai ai le whai upu. O le whai mai. E leo Isaia le mala au mai. A le tatala mai. Pe o le no le tangata. Pe o le mala au. Masanya fo il to ina mal. Mala au lona le na whana. Hallelujah. Ole host la of the invitation po ole tai po le tangata le ana le tusi bala aulia. Pa mai le tala. Ole atua soifua po Iova o au. E mawele opule bala au mai ai le amatanga. E tau mai a te tatou. Ole atua e ana le tusi bala au.
Amen. E masani tu si bala aulia. Ia e mai I matua o le tangata o le whanau le, paile aso whanau. Ai leo le ngā foi. Ia po le tama, ma le teine o le asa au ni e whaatasia le sa kalameta o le whaipoiponga. Ai matau tia lama o whawhongia le tusi lea. Ona o le tusi lea. O le atua soifua o Yehova o au. E ana le tusi. Ai whai mai le whaamatala. Amen. O le tamasa halu I o le maketi I se sai. O le ala la tu le tama. Ma mai tau. Amen. To tonu o le maketi. Amen. Ia peisa u whaapopo su ne mo leo tau ile afoi. Ile tangata le ana le tusi bala auria. Amen. O le ala wai o le maketi. Amen. The incredible invitation. Oh, yes. E pule o se bala aulia e ofo fongia o se bala aulia e mahoa ai e pule I le whainga lo tuing na ia I le vanea le incredible ona peifo I ona taua le rata tau te anga ia atu e whamatala ta I tasi ia mea e te ofo ai I le to inga tu si bala aulia e fore te me pe te whaitau at foi pe tau iei e iei si vai panoa ole tuti le tatu te whaitau iei e te le fia ai pe atu o le tino ale winga o tatou tala o tu si bala aulia pe la ona whai mai ai o le host of the invitation it's God himself o le atua na o ia lava. Amen. O le mela le e mana iai. E le se tu si balau lia fo I lea mai I le pe atatou mawhau iai. I le tino nei. E le se tu si balau lia mai se o tou a inga ia po sa wofo I e wala mai se meo meo fai poiponga balau lia fa pitoa me fa pena. Ia e tele ai na sabutu si balau lia ia na nai tangata o le tau ainga po la wofo a inga o tama, la inga o tina. E le vala au lia uma. Ai le tali tonunga ma le tua le whainga le vala au mai. E matua ma oa lana vala au. Pie fōlinga mai le tu mai se mea ma mau vala au. Pe lana whai atu ai ni whai atu le tala. Whai God is depicted as standing behind the booth in Eastern marketplace, seeking the attention of those who pass by. O le tu mai le tangata le fe mai o mai, o nai tu mai na, tu se fōringa mai, o le tato tu fo iei wha le mawhau. Lai sila mai le atua I le mele tu la iai lunga le langi. Tu so lai tilo mai ate I tātou tai to tasi I le aso le mea nga iai fufuanga people who passing by. Alu I whea oso mai le. Ale tu na tangata le e tau manao e whailan tu si balau dia. Po atu e ngā tangata, o a fo I fōringa o tangata, o a fo I winga o tangata. Ele nati tilo iai, day by day, night by night, e nati tila fia me ma, tātou te wheo a I ala ma whaia tātou ngā ruenga whaio le aso. Ala sila mai a pia, o loa fine lale, o loa tali I lea, pe when whai tusi balauria, wa o ia le tua e lofa e tātou ma, ele mana o emisia tātou, ilana balauria le la balauria mai tātou, a tātou anga I atu nea whiawhi tātou mtau. Whaftai. Whaftai mo le whaso. O le alai o le maketi le tama. Le alai nofo, ma mai tau le totonu o le maketi. Ma tau lia fo ia tātou o le maketi, ia e toa tele tangata. O tangata milionea, o tangata maumea, o tangata foi. Lai feo lolo si mea le atoa.
E o a fo ila ile tangata ile ai se leni le ai se tupe e to tonu a le maketi. Amen. Le ala e mai tau atu le tangata le po le tama po yoba. Tangata ia le maketi. Amen. Ma mai tau ma approach so tangata. Lana mata matanga, malana sila silanga, a sila sila o ile na mafua ai na piki mai tangata. Dela a ave yaila na tus so la watu alta ma malana tus. Amen. Al watu le market. Mama i tau tangata o lela ave yaila tus. Amen. So le mela o ngi ai le tus. Ona ile amai se tangata so i fua e masani ai tato. Ai o le tusi o ngia po le tusi bala au bia o ngia mua na mai ya yova le tu. Amen. Yes. Amen. Yo tali tonu wa tau mai le tusi a yova le te fea wai mo ya mai watu te hallelujah. O le mahenga lona lua. Amen. E tusa male o ngia o le tusi. E te maua i whai o mua. O tangata na bala au bia i tusi. O tangata o le bala au bia. Whamai tangata, whamai li whai o mua. O tau uma o e fia inu. O mai ia. O tau mo e le aini tupe. So tangata la ia to alua. Le mafua i o no fofongia le tusi bala au bia. Ona na o tangata fia feinu, ma tangata ele aini tupe, le na mai tau ele tama i to tonu o le maketi le nei. Hallelujah. Amen. O le o ngia la, ele i avea i so se, i tangata maumea, i tangata e papena, i tangata nomo, tangata fo ile maua la tupe ma sani ai, o tangata e masani ai le afo le faitusi o na ainga o ana wo le ai o le mea ngai o fofongia ile tusi le ngai to o lua i tu ainga tangata le au mai ai le tusi o e fia feinu ma o tau ele ini tupe. Amen. Amen. Ye peisa so ani sune Patai o le mana ia male o fofongia na o tusi e fe mai ele matanga pe foi ona sauno atu le langa tsunga nei pe mai o to uma o e fia inu i mai ina o mai ele bai a toa ma o to wale aini tupe tu sai foninga mai i lata baba ia tu ai o to uma e ala na le ai se bai ia po wale se tupe o le tangata mativa o le tangata e maua mea o le tangata le tawoloa pre sa ornga upu tulo de alu ele vala au ai le fa pe vala au na foi dea e tasi mai le ainga pe tasi mai le kalesia ale fe mai o to uma pe so pe te talitonu i le atua pe te le talitonu i le atua ai awa e whaalongo o oe tangata po te whaalongo lo salu vala au pe o le aila o au le sa o vala au langa o au e reisa o tupe o au le tau i o langa o le ini vai al mato wa inga pe a tato tu i fo i le o langa i tino ai o le tato mata au popi ona tala to i fo i le ofo fongia o le tu si vala au dia awai ele ini tupe fe mai e vena ia o ele se tupe sau fa pele por me ese pese trick e ali a inga le fai mai o atu ko ike o mama isi o ele o ko e kuri fa fa be ele ngitupe ala e mata utia le vala mata utia le vala o dia hallelujah pe te talitonu le tua like I said uta u ele lo le tua la e sa vala au tala me ale avanoa le ise taimi o live au la te tala mai le avanoa pe te fia inu pe te le fia inu foi anu ai pe tio nei te fellowship ai mai stangata la tu foi le fia ai mau ai foi la wata yo ma fa pena na
Sufai. Vivi ele. Aftai mo le fasoa. Amen. O le ofofongia lona tonu. Amen. O le ofofongia lona tonu e tusa ma le tusi bala aulia. O mea ai o le bala aulia. Pa maia ia mea ai le tusi mai le tusi bala aulia. Mua. O vai ma le waina. Le a maua le whaiupu le mua ma le lua. Lona tonu, lona lua. O le sua susu, o le milk, lona tonu. O le falawa. O mea ai ngā le au mai i le tusi bala aulia. Kusa o le menu. Menu. Amen. Amen. Ia, e tasi lea mata tia mo le ofofongia o le tusi. O no le au mai le mea ai. E leo ni mea ai e masani ai tātou bala aulia. Tātou a iaia toa umafo i le tōna isa bala aulia i mātou e lesi e kalesia. Ia o talo, o palusani, ia o le saistu, ia o le oka se tulo, mea ai masani al tātou o langa le iai, mea ai e masani ai tino. Ale mea la o fofongi ai le tusi lea. Ngā o le vai ma le waina, water and wine, o lo tala noa i le nganga pa ia. Amen. Le la fai mai ai le Ioane le toru fai upo e toru fituanga e toru wiba. Wa le aso muli a o le tau saminga o le fale apitanga. Amen. O le fitu le o aso. Ka mai le tala. O aso uma o buanga i le ono. Amen. E taitasi ale tangata umalei e oi o le fal i le vai se loa. O na aso mai leo le pakete i le mele fai li taulanga. A le aso le e whaafitu na e alu o le vai se loa. E aso mai lau pakete ia mai. O le aso la leo wai sila fia le leia Yesu. O le aso muli lea le la o ia i tu lo Yesu fa mai. O tau uma o fia feinu. O mai ia tiau. O lo ia tiau le vai. Amen. O le ala tala noa mai le tanto tusi bala aulia. Ma taulia. O lo tala noa mai i mea ai soul food. Lona winga o mea ai whaleanganga. So o le baila ma le waina. O lo tala noa i le mana o le nganga pa ia. Po le nganga pa ia. E fesoa soani ia te oe. Amen. Pa mai foi le e feso le lima fa upe suma ban. Aua foi nei o na o tau le waina. O le mea e ula bale ai. A ia fa tumuina o tau ele anganga pa ia. Pa mai foi le o Paulo le mo te Salonia mo fa upe ono. Sa o tau fa wa o mai foi a te matou a toa male ali. Ina ua o tau talia le upu i le pua ngā tele. Male oli, male nganga pa ia. Amen. So ole mea ai la le a mai tātou tusi bala aulia. Ole mea ai whale nganga. Mea ai mo loa nganga. Wala vai al tino. Ai whawhanga o tātou nganga. Leanga o nganga tātou te o i le atua. Ole tangata fo i le atotonu. E whea ngai male atua. Amen. Ole sua susu po le meo ke le vaenga lona lua o le menu. O lo tala noa i le upu o le atua. The word of God. Familia, whapei o le tama mea whato a whanau mai. Ia nau o tau i le sua susu e le suia. O le upu ma ia tutupu ai. Amen. Hallelujah. Ole mea ailona, ole vaenga, mea ailona tonu e tusa male tato bala audia. Ole bread, ole falawa, po ole aeto. O lo tala noa, ia Yesu Keriso, le tala noa mai aile Ioane tolu fai upo, ole Ioane ono fai upo e tolu. O ia ole areto mai le lang. Ngai a foi nai mea ai whapea i lea. Asuni.
Ke wel fika ma le tatou ma iso o le ngu wa. La tatou o le vaenga lona tolu e ofo ngiai o lona fa e ofo ngiai le tus. O le vae ia pesau fa so anso ne le menu ia le menu ia. O titilo ai o paisa o fole tusi fa pere o rotamanatu. A fai o le menu ia o se bala aulia le lava laulia ai o atu tangata ngā le ingu wainga ingu susu ai le falawa pauala me o se folo o isole le lava le bala aulia e fai manga e fai ai le ai oila ona o tātou leo le tino o fofo la lota lotu ai kake aka I fo ia o fa pela lota ma fofo ia a fai wai tate le fa longo honestly kalunga ko la mai te le fa longo ai o ia ni vala aulia fa pea o mai e vala aulia sa inga o mai ai wale ai se me ai o ai wale se vai e inu o mai ai otu ai nga foi wo ta alu lenga ai otu e vai kuanga o vai ama susu no pere o wale foi nga inga fa pea nga le vai nga le pa e manga ia e uma foi le taimi wa foi ta to no e tele foi upu anga foi fa pea ia le ainga lali nga fai mai nge o la ko e milongia e wa kunga ingu susu o mai a mai le waina wo ia wo ngaka ai le ise me ia ka kere foi le ona o le tala noa ele o fofongia o le valauia ma me winga o tangata ma me tau le finangalo le tua le finangalo le tua tau mai ai tatou ai fai ngo fia yo le menu mai mau pen fa pe ma fai fo tatou e no le tala no fa le nganga le pe en mai yai le vai ma le waina o le susu ia e tau e fo ma le falawa ai peila na e tau no fo le tau pule le vai me le waina ia na fe mai ele fe so na fe mai o fo nei inu o to le waina o le mea e ula vale ai no winga o fo nei o na oi I me e ula vale ai ia fa atumuina o to I le nganga pa ia amen no winga I lai fa tanga mai na inu le waina le fe mai o fo nei inu o na o to no winga kanga no wingu e wo te nga ele tino le mina zuai paritino awa ele se mele anga le waina anga le waina pe over la wino unga ula vale ai le oi ye ma fa le ai ula vale ai sorry ula vale ai fatu and meta wa ye fatu muina o to le ngang pa ye ele sang te walu wino ona sa do ka ro yo feta lai mai le nganga ya no ele fa pena a fe mai le fiunga le tua me tau na tatou pai e tau an tatou fa alo e sea langa le stangata le me sus valaudia o le tua e tu tas e fa tai i ele o le ofo ngia lo na fa le mai le tusi valaudia o tu unga po o ai inga o le tusi amen ia so se tusi valaudia masani ai tantou ia fo ia tu unga mai inga o nisi e fa pe mai le tusi ia o le aloa ia fa ailen le fo ia tau I le dress code pule la le ngale lona winga la ia e tātou ti tāpena o mai le dress code le wa mai le tusi valaudia amen o si foi tutunga ia fa pe mai ia o le lanu le o le dress code ia tātou te e sa ilia fo le tātou of ia e fa tau le lanu le mai I tutunga mai ainga o le tusi valaudia ia oni si foi tutunga mai ainga ia fa pe mai ia e santa miti amen o le tutunga la ma le ai ainga o le tusi le e ofo ngia I le tusi valaudia le
e te maua i le whai upo e ono anga i le whai upo e fitu. Pa mai le vaenga mua o le tutuunga. Ia o tau sa ili i a Iova. Amen. Amen. O lo tala noa mai. Ia tātou sa ili i a Iova. Tātou te maua ai le whaolatanga. Amen. Lona lua o tutuunga o le tusi. Ia o tau vala au i a te ia. E vala au i a te ia. Whai upuale ono mal whai upu e fitu. Vala au i a Iova. Ina ia tātou urufale i lana whaolatanga. Nanga o lea mai le tusi. Amen. Lona tolu. Amen. Lona tolu o tutuunga o le tusi. Pa mai ia la foa ia le wami o le anga lona ala. Ma le tangata anga sala. Ia la tau la foa e ia ona manatu. Amen. O lo o maua le avanoa i le tangata a mio le anga. Ma le tangata anga sala. Ia maua le tangata a mio le anga. Ma le tangata anga sala le salamo. Repent. Pe confess mai ia la tu anga sala. Na tau te maua ai le whaolatanga. Nga sala tangata umalaba. Amen. O wale o ailevi inga ile atua. Ia a watatou maua le tō ngiola. Ia ono le maliu o Yesu ke riso mata uami o tonu wina ai tātou. O le vaenga lo na whao le tuunga. Ia o po ai inga e ofo fongia ai le tusi. Ia foi mai ia Iova. Ia foi mai ilo tātou atua. Amen. Pai le mana ia i o tuunga mai ai ngore tusi. Le ngata na tātou te sa ili i a Iova. Lua ia tātou wala au i a Iova. Tolu. Whai oa ua le tangata e a mio le anga toe anga sala. Whamaia. Ia la foa ia le tangata a mio le anga o na ala. Ma le tangata anga sala. La foa i ona manatu wha mawalunga. Ona manatu se. Au mai alo martutu unga muri. Tātou wa. Whamai lai wala au mai a te tātou. Amen. Nono winga watatala mai le tusi. Amen. Ele ngata i tangata sa e fia feinu. Ele ngata i tangata i leini tupe. A lela ua wala toi wala mai le tutu unga. O ai lava e o mai e le tusi. Amen. Lela tātou te o i a Iova. O le aba noa o le wha o la tanga. Ua tatala boso setas. Langa o le wha o la tanga e tatala i so setas. Aisea, leanga ua tātou wanga sala. Ma ua le o ai le vi inga o le atua. A le mana onga o le atua. Amen. Ina ia. Sala mo le tangata anga sala. Ma foi i le atua. Amen. Ma tau lia foi e sui lana tala. Inga whamai. O ke le isau ye ami o tonu. A tangata anga sala ina ia lātou salamo, ma lātou fo i le atua. Pe talia Yesu Keriso e whai mali i ma whaola. Whamai o tele isau fo i e malolo, ia a o e mamai. Alleluia. Pe isau wha popo ia la tau le vaenga lona lima, sune. The terms of invitation lentala noa tua ia sunga ulale nei po pe la mena mo mua seek the Lord, lua call upon him, tolu let the wicked forsake his way, malefa let him return to the Lord. Ia e o ngā te mo tātou te whamanatu ai tātou sa ili a Iova, ia tātou bala au ia te ia, foai ia tangata lana o ngala fo I mai li o ana ti matua fa mangani nei tātou seek the Lord. Amen. Maule avanua. Isa wele upu pa Britania o le ax asuni. Yeah. Olea. Ole seek ole lai replies ile saili. O loss. Yeah. Tangata leiloa. Tangata leiloa. Amen. La tato voi le vaenga lona lima e o fofongi ai le tusi bala aulia le dei. O le vaenga lona lima e ai le taimi e muta ai le bala aulia. The time limit
of the invitation. Sorry. Yeah, so say, pia dia ni ele tua fa malulu pongo. Le lo puoi se Hallelujah. E ele temi ia so se tusi balaulia foi e masani ai tātou e whapea mai. Ia o le aso le e tatau na mana mia umalava. Ia le whae loa mai. Ia o le aso o tau pe tau te awanoa. Ia le temi ia e mili mai le no mela lea. E whaafiso tai mai ai. Ia pe o awanoa. Ia pe tō fia foi o tau, e fika ia mea ai o le walauria, ia manofoa ia o le nofoanga. Amen. O le taimi le au mai i, o le taimi e whaamuta ai le walauria, whai main vanga mua, manu o mawhai o na maua o ia. Amen. O le taimi le nei, o maua e oe le ola, maua e oe le malos. O le taimi ale nei tātou te talia ai le tusi balauria. Amen. Amen. Awa, e ai le taimi o mai ai le taimi bala au mai ai le atua i ate oe. O le taimi foi le nai o mai le avano o le tusi. Amen. E fua la le a foi no balauria. Amen. E fua i ate oe ma. Aleluia. Langa iai le taimi. E umai le avanoa o le tusi balauia. So e o mai la ia te ta ua. Ia babe o na ta whaafso. Ta ia le ana le tusi. Amen. Aleluia. Whailo ia te ia. O te avanoa. O te aluatu le tusi balauia. Amen. Te loa tau mate mai lau whaafonga anga sa moa lea fiafi. O le tangata le ana le tusi balaulia. O le atua. Amen. Amen. A le ala fai mai, o le atua foila e pule i le taimi e umai lana na whaan lau loa lana tusi balaulia. Amen. Hallelujah. O le taimi, o le vaenga lona lua. Manu o lata mai oia. E le ngata o lo o maua oia. Lona lua, manu o lata mai. O ia le ana le tusi, o ai e ana le tusi. O Yehova le atua le tama. E ana le tusi. Se manu o tātou maua le avanoa. E mawhai ai a whai o tātou tangata peo na tala noa mai. I tu unga o le tusi. I tātou o a mio leanga. Whamai e tā ua le la fua i o tātou a mio leanga. A whai o oe maa o le tangata ngasala. Ia tātou o ese mo tātou wala mo tātou manatu. A ia foi i le ali. Aisea, leanga whai mai le taimi. Se manu e lei uma le taimi. O le wha o le tanga le alanga nei. Amen. E tusa ma le tusi bala aulia. Ia peisa wha popo so ne makaplu le nai vaenga i wha o mai le tātou. Paso. Le ai fiafa.
Amen. Pa'al. Ia. O le vaenga lona ono e ofo mi aile le tusi le nei. E ese mai tusi masani tātou ke masani ai tusi wala ulia. O mana onga o le au mai le tusi. Tusi wala ulia. The necessity of the invitation. O le mana onga le au mai le tusi. Ia tātou talia le tusi. Amen. Amen. Langa o le whapea mai. O le whai upu le valu ma le whai upu e iwa. O mai le whai upu le valu ma le whai upu e iwa. A wā o tau manatu. Ele o, a wā o manatu. Ele o tau manatu. O tau wala. Ele o wala. Ele o tau wala. Whetalai mai ai ewa. Amen. A wā peo na sili o na mawalunga o le langi le lalulangi. E wha peo na sili o na mawalunga o wala. Yo o tau wala. O manatu yo. So o le mana onga la. O le alo mana onga. O le tau a avatu o le tusi bala au dia. Amen. A ua le whai o tātou lotu. Aia whai le whina ngalo. Amen. O le ana le tusi. Ina ua sawa ia atamu. Ele I whai ai atamu le whina ngalo lon tama. Na mafuaina. Na mafuai ona. Pa le tangata. Tiu le tua e toi tau whai po le ase a wala. E toi mauai se fso ta inga mai tātou le tangata sa. Ai ofo le atali o le tua whapea mai. Whaia se tino moa. Se o walwatu ile le rang. E whaia no whina ngalo. Iei fo iba henga o le titalo e masani ai tātou ta ua o le titalo le ali. Amen. Ia whaia lo whina ngalo ile lalo langi. E pei o na whaia ile langi. Amen. Ia whaia le whina ngalo le atua le tama ile lalo langi. E pei o na whaia ile langi. Le alo na whina ngalo. O lona whina ngalo. Ia whao laina oe. Ia whao laina I tātou. Langa le mafu anga lea na mai ai le alo le atua. Wha mai leo le o le ione mua whai pasuma lua. A o lato uma na talia o ia ma whātua tua I lona suafa. Na ia vatu iai o le manuia. E a vea ai I lato ma whanau a le atua. Amen. So le vaenga la lo no. O le mana onga o le tusi bala uia. Ia whaia le pina ngalo o le atua. I le taimi tātou te o atu ai. Ia I tu unga tātou te o atu ai. Ia whaia ale whina ngalo o le ana le tusi bala aulia. Pei so manatu so nema la tātou o le vaenga lo na fitu. Whawhitai, o le manai lea o le mea lea. The necessity of the invitation. Pei whaiona e mention mai mua. O le whina ngalo lea tua. Ka tātou baba ai mai le stālanga mai o le tusi, le amatanga. E o to uma se e o mai a o le whaamatala tala te tasi atu. Ia upo o le tusi le la mai a le tusi balaulia. So pe te mana o ai, pe o te le mana o ai. E le ave se ai upo I o tusi a. Tusa le mai e tau mai a te tatou. E te tau o na tatou talia ina tusi. A lewa mai le tusi e whapola atu. Ia e whai tau ai, mai tau ai. Pe whaamata e osa mea ngona. Whaamata e mawhaino tali awai atu I mea ai. Ke le kariale kus. Te whaatata inga. A lawa mai e o titilo atu I le mea lea. O le limit. O I ele aila. Ele se limit. Mea whape na. Ia o mai le wala awa le atua. E lasu wala au mai le atua. E rotu whapea. Ia au na le ia malfa mauni. Urufale. Au ta uale e te ele tusi. Lango le upo le tua. E sawa e le fo le upo le tua.
e la aunga mai ma aunga mai ati i tatou te talia ai o le tangata ai ati te o le mea ana e o iai ai whawhitai le tua o le tusi lea le tusi pa ia o le tusi lea o le tusi bala au lia o le tusi bala au lia lea so whatever's written in here we have to accept it no matter what whether you like it or not you have to receive Jesus tonight. Amen. Because it's a fellow I am allowed to see balauliana. Ele taufia oe po lea. Ano moni o le tusi lea mai. O lea ele i o le temi wai. E muta le temi ale ile limit o le temi. Tatou sa ili manu o mau mawhai o na maua. Tatou wala watu manu o lata mai oi. E tele awinga ese o le tusi lewa mai. Tatou whaitaua ira ia. Tatou sue iai. Awaea, ele leia le tua. O mea mo foi watu sie tono tusi lea. So anga whaitau, to anga foi ia ue whapeo whaiatu awa o istemi whaitau tus. Listemi o tusi e tamo. Ia vi ia le li, amen. Whawhitai. O le maenga ro na fitu e o fofongia ine nei tusi bala aulia. E iai le whaataita inga le a mai le tusi. Aleluia. Le ala a mai le tusi. Ai a mai ai molo na whaataita inga. Amen. Pa mai le whaataita inga le maua le whai upa se furu ma le whai upa suma le tasi. A wae pei ona toto ifo le ua ma le kiona mai le langi. Amen. Ai le toi fo iatu iai. Ai pei tai e wha susuina ai le lau ele. Mafua mai ai, matotongo mai ai, e tupu mai ai saito I le lulu saito, ma mea ai I le ua ai. E whapea fo I la upu e luatu ai lo mutu. E le fo I mai fua I atiau. Ai peitai e whaia le mea o te loto I ai. Amen. O le whataita inga la le au mai le tusi. Amen. O le mea ta o le timu po le ua. A wai pei ona toto ifo o le ua. Ia po le timu. Ia po le wanga. Ia ma le kiona. Ia le whaperitania o le snow mai le langi. Pa mai la le tala. Le tātou te mawa I atu. I le timu le pa o mai le langi. Ia tātou te mata fo I isi taimi. Ia ua sau e pa o mai le langi. E sau mai lungo o timu. Ai o mai le langi le taimi o le malulu. Ua vea ma aisa po le kiona. Ma mai lea. E le toe fo I la le formule na pa o mai e le timu ma le snow. Po le kiona. E le toe fo I le langi. E pei ona tawai I le larolangi. Ai whamaia, e sao nia le atua le la. Pa lo le timu, mi ti ia le la. Toi ave lo le la, ave a mahao. O le ao lanina, e ave ai ma timu, balasi mai, ua timu, ma ua ave a makiona. Pa pena uma le upua le atua. Pa mai le atua I lana tusi bala au dia. O le tusi atu ia te outou, e le tatau lana po I fua mai le tusi. O le mana ongo le tusi, ia whao laina le anganga, o le mea le nau mai ai le tusi bala au ia, ina ia whao laina le anganga. O le anganga la lea, manu malomo le atua, e foi I le atua le anganga. O le tangata salamo anga sala ua salamo a ua foi I le atua. Le whamaila tala tuspa ia e oli a ngedu I le langi. I le anganga o le tangata anga sala ua salamo ma foi atu ia ante ia. O le ala a mai a tatou. Le anga o le tusi mala aulia, o le tuspa ia. Amen. E le haila se tatou alofanga. Lenga o le whaia le fina ngalo le atua. Pe te manao iai, pe te le manao iai. So se taimi tātou te whaitau ia le tusi, so se taimi tātou te whaalongo longo ai,
A oi o ina ele au whainga wenga le atua. Ele ai ala se panga noa e te lafi ai mo u lafi ai. Langa o le wha longo iai o tātou te linga pe a fola fola ina. Tātou te whaitau iai pe a tātou whaitau ina. Amen. Hallelujah. Amen. Isa ufa popotuni. Hallelujah. Na mai leo le whai upu le sifuru malitasi. E whapea fo ila upu e luatu, ai lo mutu. E le fo i fua mai. Hallelujah. Aia, ai whaia le mea e loto iai. Le tangata e ana le tusi bala au dia. E te maua fo i o le salamo se lautolu lima whai upu e fitu. Te maua fo i le Jeremia e se furu whai pasum tonu. Ya mai se foi le Jeremia lima tasi fa o pasuma le ono. Peila ona fa ilo atu le manatu la uo. O le tusi bala ulia, o lo tala noa i le tusi pa ia. Nanga o le atua e ana le tusi. Amen. O ia o le tusi tana o le tusi. O ia fo i e ana upu o lo tusi e le tusi. Amen. O Yesu Keriso. Amen. O ia o le upu. O lona toto, ne pai mai, e wha, na se kiua ai le tusi. Hallelujah. Ai koe wha pipi ai loa ma le saingi ale anganga pa ia. Ua makua wha mau wha i longa ai loa le tusi. Paftai a te la tausa, tau mo whai e mori mai le tusi. Amen. Hallelujah. O le vaenga lona fitu. Hallelujah. E tusa ma le tatou. Vangalo na van. Vangalo na van was valu. Amen. O le mana ia o le au mai mana whamanianga. Amen. Yes. O fola folanga po whamanianga. O le wa mai le tusi. A whai te suso watu malau tusi. Hallelujah. E te maua la whamanianga. Masa ni foi tātou i mea neo tusi bala auria pe ao i as whanau a mes foi o whai poipong. Amen. E iai ale taimi, ia e whai e foi le whanau longa o ainga lua, ia e mai se foi le ainga a wale au bala auria. Ia ngā ole au whai pinia e maua, ia lātou whamanianga, ma lātou kiu tusi. A ole lau tele, ia ua maua le ai. Amen. A whaaman yanga la ia a mai le tusi le tasi le mea o whaupongi ai le tusi. Hallelujah. Mai le tangata tau o loa se i o lava le tangata e le tau o loa. O le tangata mawalunga se o lava le tangata matiba. La tau te maua uma whaaman yanga. O le mea ngai o whaupongi ai le tusi. Le whailonga. Le whailonga tangata. Le whapito. Ele va pit. Yeah. O te fialu la, i koe ngā tusi wala. Try hard. Amen. E tonu la vaenga, o le vai mai. I to tonu le tusi bala aulia. O i la tau e maua whaamanianga. Amen. Mua. O le nuu o Israel. E te maua le whai upu e wha. O le tala noa mai le whai upu e wha. I whaamanianga o le whengai ngā tāvita. So whaamanianga oma na fola i le whengai ngā matavita. Le alai mata atu i le larulangi le. Ele o misi whaamanianga nei. Amen. Hallelujah. O le vaenga lo na lua i a Israel. O le taliaina o malo uma. Hallelujah. So whamanianga uma, ile ngata banga mua o Israelu ile whengai ngā tāvita. O le whai mai. E la vea i foi ma malo uma. I whamanianga o le tusi bala aulia. Amen. E te maua whai upo e lima. Ta mai whai upo e lima. Auta e te mala au inu ese sa e le doa.
Onu e se fo isa lato lei loa oi. La tau te tau fetuli mai ia te oe ono iova lo atua. Ma le pa ia o isa la elu. A wā ua ia tau le leia i lato. Haleluia. O le maenga lo na tolu. Ia e tusa ma pamonianga ia Israel. O le ato atoa ma le ori. Oli ma le fili e mu. O whamanianga ia. Tau te maua le ato atoa o le ori ori. Tau te maua foi le ato atoa o le fili e mu. Amen. Ngai mai taua tātou ia. Ele o ato atoa lo ori ori. Ele o ato atoa foi lo fili e mu. Sau le ori ori o tae au wa fi wa su ele ori ori. File e mu ngai a vevesi tae au. Amen. Se i longa tātou ke tau nuu ile malole ta ua ole malo ke riso pole tausanga po le vai tau ole millenniuma pato atato mawalea ole ato ato ole ori ori ma le ato ato ole file mu tasi ngā vai ngore tusi e tala mai le taimi lea le anga e tau mawhai ina ia tato wo i amen ole mafua anga lea ole tusi le ole ofofongi ole tusi le banga lona lua o whaamanianga mole natura po se o manga te isa ufa popo jana amen matau lia foi ina ua anga sala ni tangata ua tutupu le mau tui o toi afu te le mauro sto ina e tau ngalue ai o le taimi le a mai folanga o le tusi bala aulia. Amen. O le taimi foi le o le millennium. Ale fa mai ba fu o le la au fu fuata uma. Alleluia. Le ngata foi le fa mai le fa pure su tolu e tusa fa mai. E tu pua ele pero si e su ye le la au tui. E tu pua foi le atas e sui aile le ongo. Amen. E whaamanuia anga la e tala noa ele si o manga. Amen. O le vaenga lo na tolu e tusa ma folanga ma whaamanuianga le e au mai le tusi. Mo tangata uma. Amen. O le whai upo e lua. Whai mai. Se ale mea tau te avatu ai au tau tupe i mea ele ni mea ai. Ma avatu mea na tinga ai o tau i mea ele maa o nai. Se i matua wha longo mai ia tia. Ma o tau a ai i mea lelei. E fia fo i o tau loto i mea lololo. Amen. Amen. Tangata ka maila o le whaamalieina o lo tātou i tū whaaleanga. O le maenga lo na lua mo tangata uma i te maua le whai upo e fitu. Ma mai le whai upo e fitu. Ia la fua ia le ua mi o le anga lo na ala. Ma le tangata anga sala ia la fua i ona manatu. Ia foi mai ia ioba. O na lofa mai lea o ia te ia. Ia foi mai i lo tātou atua. A wā na te matua whaamanga loina i tātou. Alleluia. Amen. O whaamanu ianga ia o le ua fofola mai i le tusi. Amen. O le tusi mala au lia o lo tala noa i le tusi pa ia o le te anu ma oe i le asa ma le asa i le falisa. Amen. E whalongolongo foi upu o le tusi o lo fola mai e ana auna. Sau foi lea ia toe va aile leise mea teu le iai le tusi ia ina nei pefua ma sautia. Se i vana ngā fau toe o le asa e toe tango le tusi ale nei. Alleluia. Ai talitonu wa e maua se pa malosi le nei a fiafi. O Jehova e ana le tusi le nei. O le tusi vala aulia le nei. Ua sili o na ofo ngia i le larola.
Amen. Aleluia. Ai sea. Fa mai ave I tangata la tau te fia feinu. E ave I tangata e le aia mani tupe le anga o mea ngā leve vesi ele la lulang. E o a foi tusi bala o dia te tau a foi na ave si sele le anga I whainga tāri wha moe moe. Aleluia. A vai mai foi wale isi sele e o so a foi tomo. Le anga o mea o le tutupu le la lulangi. Amen. O le mana onga tu pito o le tusi bala o dia. Amen. Olea. O le faa o la tanga ina ia tātou talia. Yes. E wala ia Yesu Keriso. Tal ton sa mowa. Whamuta mai I le tātou mata upule nei fiafi. A whai le te whaafonga mai. A le te ma e te iloea. E te le I maua le tusi bala o dia. E te le italia ina fo le tangata e ana le tusi. Ma fia e whaia si stalo le wha o le tanga. Na pauale o le awala. Tātou te whailoa iai ma le tangata le a mai iai le tusi. A uma le taimi o le tusi. Balauria. Awa e talia Yesu Keriso e whai mali I mwhao. La u whaia le titalo. Au te mana e whaapateita I mai upo le nei titalo. Whaapateitele Yesu le nei e fiafi. Walau upu wa o uloai. Wa ua le tangata ngasala. Ai te talatu lo loto ia te oi Yesu. O te whai ai oi. Mo wale I mo whaona. Whaafitai Yesu I lo talieina wa. Ma whaamanga loina ua ngasala umala. Ma whai ai wa. E ave ai wa. Se tasi o lo au ainga I la. Ia vi ia lava o Yesu. Amene ma amene. Nanga pa ia e wai whaafonga. Le na whaia le. Talo le nei tu la fiaf. Alofa talia, whaamanuia, whaamalolo, e tusa, molo whina ngalo tama. Tu mau ia te oele vi inga le nei a fiafi. Uman ngā nuenga le tangata tama. Ia mawalunga so vi inga. Ia o male manala upu le nei a fiafi. Maua sia nganga, whaamalo sia nganga ma oe malo malo. Ona o Yesu Keriso wole vala awa tuene. Amene. Amen. Ia bi ia le li. Ia mai a te ma ua nei le a foi se ngangana. Wale tau tamale I lau whaafonga anga sa moa le nei a fiafi. Ia e matua atu ina. Ao le mana onga, ia pei ona whai aere titalo. Ia tātou talia, le na umai ale tusi. Ola aita tātou te whai taua I le tusi. Amen. So ele ai lasa tātou alwhanga. La ngai mori maula le tusi lea. I lo whaamasnonga, mo le tātou whaamasnonga. Ia mai a te ua mai le la ua ma te whaampeana. Manuia le nei a fiafi Samoa. Ia ai le anga le lei o le lei. Ia tō whāso I fua. Tō whāso I fua.